Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang tongo norok bai baksa Oropa. Tabuksa jorani nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Mukhyamantri Jono Arogyo Yojana tang bwtang songchajakha Sangrong salo Netaji Subhash Vidya Niketan kholao pandano chengwi rwkha haste montri okra Doctor Manik Saha. Chief Minister Jan Arogya Yojana chengwi rwjakha Sangrong salo. Netaji Subhash Vidya Niketan bwskango o panda chengsawi riphaikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, manjakha logio montri Pranjit Singha Rai, montri Sushanta Chowdhury, montri Shukla Charan Noatia, Agartala Pura Nigam ni Mayor Deepak Majumdar khobwi kubuni adongrok. Bharat hakotoro Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana ni bisingtwi kwbangma borokno sepsa mankha. Tripura hastebo khungsini rasai snichiba sai nukhung tongo. Aboni bisingo khungba rasai chinwi sai bororok eba nukhung obo hai yojana bai kwrwngjak. Aboni bisingo khungnwi rasai chuku chibrwi sai ni slai bo borok obo hai sepsa mankha. প্রদান করা। আমরা সবাই জানি যে Building and Other Construction Worker, Central Armed Force প্রকল্প এবং প্রধানমন্ত্রী রিসেন্টলি জনজাতি আদিবাসী ন্যায় মহা অভিযান প্রকল্পে বা অন্য কোনো সরকারি বীমা প্রকল্পের আওতাভুক্ত নন, সেই সমস্ত নাগরিকগণও এই চিফ মিনিস্টার জন আরোগ্য যোজনার আওতায় আসবেন। এই প্রকল্পের আমাদের বহিরাজ্যের সমস্ত তালিকাভুক্ত এবং আমাদের সরকারি ও বেসরকারি হাসপাতালের যারা আইপিডি পেশেন্ট থাকবেন, সেই পরিষেবা ওনারা গ্রহণ করতে পারবেন। শুধু তাই নয়, যখন হসপিটাল থেকে ছাড় পাবেন, 15 দিন পর্যন্ত তাদের ওষুধপত্র দেওয়ারও ব্যবস্থা করা হয়েছে। এখানে বলার চেষ্টা করা হয়েছে যে কার্ড 5 লক্ষ, প্রতিটি পরিবারের প্রতি বছরে 5 লক্ষ টাকা তাদের যে ক্যাশলেসের যে ব্যবস্থা, সেটা করা হবে। এবং আমি এই বিষয়ে কিন্তু বারবার আমি যেটা বলছি, খুব সচেতন ছিলাম যে কার্ডের খালি, এখানে বলা হয়েছে যে কার্ডের খালি ডিফারেন্স থাকবে, এটা যেন না হয় প্রধানমন্ত্রী যে জন আরোগ্য যোজনার কার্ড একরকম, মানে এই সুবিধা ওখানে বেশি, আমাদের যে মুখ্যমন্ত্রী যে জন আরোগ্য যোজনা তার সুবিধা কম, সেটা যেন না হয়। যা যা প্রধানমন্ত্রীজি যা যা দিয়েছেন, সেই প্রকার উনি আমাদের মার্গদর্শন দিয়েছেন কিভাবে মানে কোনো প্রকল্পকে বাস্তবায়ন করতে হয়, উনি বলে দিয়েছেন। সেটাকে সামনে রেখে exactly same way আমরাও সেখানে আমরা এই প্রকল্প আমরা এখানে করেছি। যে general duty medical officer 172 জন স্পেশালিস্ট এবং 16 জন সুপার স্পেশালিস্ট, অর্থাৎ 414 জন চিকিৎসক আমরা নিয়োগ করছি। 143টি ল্যাবরেটরি টেকনিশিয়ান, 22টি ফার্মাসিস্ট আয়ুর্বেদিক, 25টি ফার্মাসিস্ট হোমিওপ্যাথিক, 39টি laboratory technician blood সেন্টারে নিয়োগ প্রক্রিয়া চলছে। এবং আমাদের health and family welfare ডিপার্টমেন্টের থেকে প্রায় 175টি যেটা আমাদের শূন্য পদ রয়েছে স্টাফ নার্স, তারও নিয়োগ প্রক্রিয়া চলছে, এর মধ্যেই অফার দেবে এবং এই শীঘ্রই এই পদগুলো নিয়োগ করা হবে। 44টি নার্সিং টিউটর পদে লোক নিয়োগের লক্ষ্যে সেটারও প্রক্রিয়া চলছে এবং সেটা টিপিএসসির মধ্যে আমরা পাঠিয়েছি, তারও কাজকর্ম, যখন ওখান থেকে ক্লিয়ারেন্স আসবে, পরীক্ষা হয়ে যাবে, সেটারও আমরা নিয়োগ আমরা করব। এর মধ্যে আপনারা জানেন যে জেআরবিটির যারা নির্বাচিত হয়েছে, তার মধ্যে 176 জন স্বাস্থ্য পরিবার কল্যাণ দপ্তরে এলডিসি পদে ওনাদেরকে আমরা অফার বিলি করেছি। ডাইন ইন হার্নেসে 43 জনকে গ্রুপ সি এবং চারজনকে গ্রুপ ডি পদে আমরা নিয়োগ করেছি। আমরা গত 20শে অক্টোবর 2023 বিভিন্ন হাসপাতাল, যেমন আমাদের স্টেট হসপিটাল এবং ডিস্ট্রিক্ট হসপিটাল এবং সাব ডিভিশন হসপিটালে আমরা 822 জন যারা নিরাপত্তা কর্মী, তাদের চুক্তির ভিত্তিতে তাদেরকে আমরা নিয়োগপত্রের জন্য আমরা অনুমোদন পেয়েছি অর্থ দপ্তর থেকে। শুধু তাই নয়, 1223 জন সাফাই কর্মীর চুক্তির ভিত্তিতে তার জন্য আমরা আমাদের ফাইন্যান্স ডিপার্টমেন্ট থেকে তার অনুমোদন পেয়েছি। এর মধ্যে আমরা মন্ত্রিসভার মধ্যে ডিসিশন নিয়েছি, MPW, multipurpose worker যারা আছে, 50 জন পুরুষ এবং 50 জন মহিলা, তাও এই মন্ত্রিসভার মধ্যে সিদ্ধান্ত হয়েছে। 15 জন আমাদের food safety officer আমাদের কম, তার জন্য 15 জনকে নেওয়া হবে, সেটাও মানে রিসেন্টলি আমরা মন্ত্রিসভার মধ্যে তার সিদ্ধান্ত নিয়েছি। আমরা প্রায়শ আমরা বলি যে কথায় কথায়, এটা কিন্তু মাইন্ডসেট আমাদের মধ্যে হয়েছে, কিছু একটা সমস্যা হলেই আমরা কথায় কথায় বাইরে চলে যাই, টিকিট কেটে ফেলি। টিকিট কেটে বাইরে ট্রিটমেন্টের পরে যখন অসহায় অবস্থা আসে, তখন এসে বলে যে কোথায় ক্যান্সারের জন্য, ক্যান্সার ট্রিটমেন্টের জন্য আমরা বোম্বেতে গেছি, এখন হেল্প করুন। আরে, এখানে ক্যান্সার হসপিটালে সব ট্রিটমেন্ট হয়, তারপরেও বাইরে যায়। এই যে মাইন্ডসেট, একটা ছোটোখাটো অপারেশনের জন্য বাইরে চলে যায়। ছোটোখাটো, আমাদের ডাক্তারদের মানে কোয়ালিটির কোনো অভাব নেই, ইনফ্রাস্ট্রাকচারও যেহেতু আমরা দিচ্ছি, সেখান থেকে আমাদের এখন উঠে আসতে হবে। বহুদিনের সমস্যা, বহুদিনের মানুষের, আমাদের ডাক্তার এবং স্বাস্থ্যকর্মীদের উপর তাদের যে অবিশ্বাসের একটা বাতাবরণ তৈরি হয়েছে, সেটা যখন উঠবে, আমি আশা করি যে আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যের সমস্ত যারা আমার বোন, ভাই, যে যারাই আছেন, তারা কিন্তু সেই সুযোগ সুবিধা পাবেন। Sangrong salo Dasda RD block bai khopjak Twisama North Tripura o kwtal sub zonal habanok swnamjakmano berai naina thangkha TTAADC haphangni EM Suhel Debbarma, EM Runel Debbarma khobwi tei kubunirok. TTAADC o Tipra Motha achuk khamphlaio achukmani ulo kaisani ulo kaisa jeswk mansak hamkraini samung bwtang khlaiwi tongo. Je thaio lama nangwi tongkhe lama swnamwi riwi tongo, habanok nangwi tongkhe habanokrok swnamwi tongo. Abo hai kheno Salsibai hangkoro Dasda sub-zonal kwtal habanok swnamjagwi tongo TTAADC haphangni luajimung bai. Abono tini sangrong salo nainani bagwi thangwi soikha TTAADC haphangni EM khoroknwi, borok wngkha EM Runel Debbarma tei EM Suhel Debbarma khobwi kubuni juda juda haphangni samung tangnai adongrok. Koktwma thumnai bwskango borom gwnang EM Runel Debbarma sakha, dakti daktino o habanokbo swnamjakmani yagulo daktino phiyogwi rijaknai lukurokni bagwi. Tini dipor jorao chwng o North Zonal ni chini Dasda sub zone ni je kwtal office building tangjak tongmani, omo naina phaimani, oro ani logi manjakha chini Honorable Executive Member Sports, chini borom gwnang Suhel Debbarma, tei chini North Executive Engineer, tei Assistant Engineer rok, tei agencies rok. Hwnkhe o samung to paijak, tabuk o koyekdin inauguration khaijaknai. Hambai. Khowai to Agartala laharo malkhung thutai laiwi sak derakha khorok chuku passenger, patimung Khowai Sonkhola amchaio. Khowai Sonkhola amchaio tini sangrong salo diboni dam 7:30 jora khongnwi malkhung dadak sidak thutai laima bai lahar patimung patikha. Patikha Khowai thanani bisingo khopjak Sonkhola amchaini Khowai to Agartala thangma laharo patimungo sak derakha khorok chuku passenger. Sawi mankha Kamalpurni simi Agartala thangnai khungsa passenger malkhung phai tongma jora tei khaksa bwkhaktwi Maruti malkhung phainai bai dadak sidak thutai laima bai o patimung patikha. Patimungo sak derajak khorok chukurokno Khowai hangkorni sakham nogo twlangjakha. সংঘর্ষে অল্টো আর বোলেরো গাড়ি, গাড়ি আর কি। কোন জায়গায় হয়েছে? ছনখোলা, ওই ছনখোলাতে। মানে আপনারা কই থেকে যাইতেছিলেন? আমরা কমলপুর থেকে আগরতলা যেতেছিলাম। ওই যাওয়ার পথে যাওয়ার পথে সামনাসামনি মুখোমুখি সংঘর্ষ। অল্টোটা তো একদম বুঝে লিছে, সামনে একদম পুরা ভিতরে ঢুকে লিছে, এত স্পিডে আসলে। ড্রাইভার আমি কইতাছি বারবার, "দাদা আস্তে যান, দাদা আস্তে যান", এরপর তো ইয়ে করছে না। তো একদম জামগা 2 ঘন্টা 10 মিনিট আমি গিয়ে পৌঁছাই না। বারবার রিকোয়েস্ট করতেছি, আমার মিসেসও কইতাছে, "ও, দাদা, এ বাবা, একটু আস্তে যান, একটু আস্তে যান।" 2টা 10 মিনিট না গিয়ে 2:30টা নিয়ে পৌঁছবো। কিন্তু এরপর সামনাসামনি ওইটাও ওভারটেক করতেছে, এটাও ইয়ে করতে, মানে সামনাসামনি ইয়ে করতে গেছে, গেছে, উফ, উফ। পরবর্তী সময় আপনাদেরকে হাসপাতালে কিভাবে পৌঁছানো হয়েছে? আমার তো সেটা একটা মাল গাড়ি দিয়ে লইছে, আমার মিসেস আর মেয়ে দুজন। উফ, উফ। স্থানীয়রা পাঠাইছে? হ্যাঁ। স্থানীয় লোক নিয়ে স্থানীয় লোকে, হ্যাঁ। এখানে কিছু ট্রাইবেল লোক আছে, তারা যথেষ্ট সাহায্য করছে। আমাদের কুলো করে নাম উঠান ইয়ে করছে, আমাদের জিনিসপত্র ইয়ে করছে, যথেষ্ট সাহায্য করছে। মোটামুটি কতজন আহত হয়েছে? আমি তো বুঝতে পারতাম না। উফ, ছয় সাতজন হবো, সাত আটজন হবো। উফ, উফ। গাড়ির চালকের কোনো কি? চালক তো ভাই গেছে, কিচ্ছু হইছে না। এ তো অ্যাক্সিডেন্ট, বাড়ি পড়ছে, সামনে বাড়ি পড়ছে পরেই, হ্যাঁ, নেমে চট করে দৌড়ে গেছে। আর আমরা তো দরজা খুলতেছি না, আমরা খুলতে পারতেছি না। দরজা খুলো, দরজা খুলো করে আমি চিৎকার করতেছি। আমার মিসেস তো হাত ভেঙেছে, হাত ভেঙেছে, রক্ত রক্ত ইয়ে হইতেছে। তো আমি, উফ, উফ। Sangrong salo Agartala Satro Juba Bhavan-o TSU ni bwkhaktwi kaisa kokthum panda songchajakha. Kokborok Roman script no twiwi manjakha TSU ni GS khobwi tei kubuni adongrok. Thangnai 12 February salmari bo Roman script ni sanmano twi haste gwnangwi haste bondh ringmani TISF tei TSF. Haste bondh tei TISF, TSF ni bondh no logi rikha thwngrwngni phaida naharnani bagwi BJP, IPFT. Obo haino kok silchamung tubukha TSU ni haste tangphang Sujit Tripura. Sangrong salo Bubagra khor agulni rwngswrwngnairokni sikla bhabono TSU ni bwkhak tei kaisa koktwma thumwi panda khlaijakha. Manjakha TSU ni haste tangphang khobwi mothani kubuni adongrok. Koktwma thumwi bwskango Sujit Tripura sakha, laithangnai yaksi hapungni jorao no Roman horop bai eba Roman script bai Kokborok sirijagwi tongmani. Phiyaba achomsa 2023 bisio BJP IPFT bayapni hapang phaimani yagulo achomsa khlaiwi abono norwi rijakha. Abono kitingwino TISF, TSF khorang tisawi bondh ringmani. A bondh ringthani BJP IPFT bayapni hapang thwngrwngni phaida naharna bagwino logi rikha hwnwi kok. Hambai, tini norokno ringmani main reason wngkha, norok sai mano, lai thangjak 12 tarikho pura haste gwnangwi strike wngmani no twiwi. Aboni pore bo demand mankha, mankha hwnwi pura hayo Tiprasa, Tipra hayung gwnangwino, haste gwnangwino baji berlaimani, tongthokjakmani, kaisa kaisa jagao to tok tanwi, abo tanwi superstar mwsamung le hai mwsalaikha. Chwng nukha video rok viral wngkha social media o, kwbangma borok rokni reaction bo phaikha. Chwng salsa naisingkha, bini pore Saraswati puja thangkha, chwng tini press meet khlaikha. Chwng salsa aboni baino naisingkha je but hoite je sarkar press minister kaisa press meet khlai samani por hoite, but hoite kuno official notice de phai. Kintu unfortunately but ni simi tabuksa jora tei still kuno dhoroner notice phaiya kho in writing o. Khe uanamasingcha kok, chwng TSU se puila Bangla tei Roman script bai swinani bagwi jate dirgo din choli phaimani. Bamfront sorkarni gurutto itihas chwng ang bekha khlainani thangya, joto sio abo. Hingkhe chwng dirgo din TSU ni demand no twiwi dirgo bosor romwi Roman tei Bangla kainwi khorok baino choli phaimani. Abo achomsa khlaiwi just political scripted drama abo kaisa Tripura ni borok nukha 12 tarikho. Picture clear, kaisa political party tei kaisa political no party no chubana bai tamo khlaikha norok clear nukha. Chwng TSU no puila 1st February o gothon nungmani pore chwng TBSC but ni thani deputation rikha. Buto chwngno saka, chwng abo hai khlainai hwnwi. Aboni pore chwng nukha, kwbangma motha rokno ringkha. Phiya khe chini TSU no ekbar ni bai phano but sabhapati chwngno ringjakya je norokni uansukmung tamo. Khe chwng TSU puilani simi aboni bai choba khlai phano but sabhapati chwngno tangwi ringjakya. Obo to belai no uansukmani kok. Nichoi o jaga kuno dal mein kuch kala tongnai no. Actually dal mein kuch kala ya, pura dal se kala hai se, pura dal se kosom je nungmani ta je condition tabuk. Keno 12 tarik ni je strike no nugwi chwng saka, chwng TSU pura clearly saka, chwng demand no support khlaio, kintu o position o jora o chwng strike no support khlaiya hwnwi chwng saka, chwng clearly chini statement chwng rikha. O jora o chwng bwsakwi tamo nukha, achomsa horo minister tamo hwnwi sai rikha, ya chwng Roman ar Bangla script ager motoni thakbe. Ager mote mani tamo je aswk kudungma bosor romwi choli phaimani. Hinkhe aro kwtal tamo mankha, aswk tongthoklainani tamo tong? Bisramganj hai jaga, Jampui Hill jaga, Mongia kami hai jaga rogo mankha, mankha hwnwi baji soklailai, superstar hai gan tamlailai, mwsalaiwi, abo chini bagwino mankha, chini chobani bagwi se mankha. Are abo to age bo tong ble, age ni simi no sala tong ble, hinkhe bahai khe norokni bagwi mankha ba abo, abo age ni simi se tongo. Chwng abo hai drama nukha, 2018 Tipraland ni mung sagwi baji soklaikha, chanlaikha, Tipraland mankha hwnwi. 2023 ni pore chwng nukha, interlocutor ni bagwi baji soklailaikha chwng, o Agartala rogo, para para rogo. 2024 o tamo phaikha, Roman script mankha bo hwnwi baji soklailai, chini Tiprasa rokno emotionally blackmail khlai tongkha. To abo hai to mangpili se nukjagwi tongkha, jeta totally chwng TSU abono condemn khlaio, karon ek mas matro exam. Oi ek mas agini simi chwng saimano question already paper ready wngwi thango. Kintu ek mas age tamoni bagwi sanani bagwi, karon nini jodi abo scripted political drama jodi ongya hwnkhe, kaisa bodol je BJP, RSS, borokni naharmung Hindu, Hindi, Hindustan, borok kuno din phano chini Tiprasa rokni hamkrai naiya, abo purapuri babe BJP ni je chal, political je drama, abo purapuri picture clear wngwi thangkha. Onnanno jorao chwng jodi nukha na norok, jodi strike ongkhe, abo hai ongkhe, borokni police, malkhung mothor nairok, lama o mang nokhoro police lathi charge rwgwi tisai rwo. Kintu 12 tarikho je strike ongkha, kuno malkhung kwrwi lama o. BMS hindi alka borokni organization hindi. Police TSR nai mang se tongo. Khe obviously abo to Tripura ni borok rok buji thangkha bwle je aro bwswk jora tei scripted political drama choli tongo. To abo hai condition chwng nugwi tongkha. Tei kaisa kok wngkha o jaga o, kaisa student organization wngkha, student rokni bagwi kok sanani. Kintu unfortunately o strike ni dino Mongia kami hai kwbangma area rogo class 9 ni exam choli tongo. 1 ghonta hai paper suikha. 1 ghonta paper sui borokno school ni simi jor jabardasti khlai tei khlai rwjakha. Abo bahai student organization? Student organization ni bagwi se hamkrai khlaio hwnkhe tamoni bagwi tini kwbangma rwng swrwngnai rok tini scholarship manya. Kwbangma rwng, UGC ni guide onujai ST, SC ni, OBC ni reservation bad khlai. Buko abono twi to norok thaisa phano kok saya. ADC ni under o tini prai 1633 hai school tongo. O jaga o tini 160 ta hai matro single one teacher, ekjon teacher. Prai 50% school headmaster tong. Buko abono twi to norok strike khlaiya. Tamoni bagwi norok hingke o kaisa o issue no twi khe norok strike khlai tong? Abono twi khe norok tangwi khlaiya. Rwng swrwngnai rokni jwngjal no twi khe norok tang khlaiya? Abono twi to norok kaisa phano kok saimaya. Yes, norok sao je ADC o rang kwrwi, phan kwrwi. Kintu norok to sakha ble, ADC o rang kwrwi, rang maya hwnkhe chwng kobong twiwi, khenta twiwi, bisna twiwi montri rokni nok gana rok thai thonai hwnwi. Koijon MDC, EM thangwi minister ni nok gana rok thangwi, gate gana rok thangwi, kobong twiwi, bisna twiwi thukha ba? Nukha de norok tabuk? To clearly, chwngno norok jeswk phano swi musuk hwnwi comment khlaino mano. But chini TSU ni abo hai chwng stand clear, chwng chini Kokborok bhasha develop ni bagwi ja ja dorkar chwng nainai, phiya khe chwng keboni political emotional twi chwng thwngnani naiya. Tei kaisa last kok, jaga chini dirgo din ni lorai chini TSU ni, o jaga Kokborok MA subject chalu khlaina bagwi. Thangnai bisini simi, phainai bisini simi maybe o jaga Kokborok master degree course chalu wngjaknai. Aboni bagwi chwng belai no khatungjak, karon chini dirgo din ni chini je democracy ni movement, TSU ni SFI ni chini choba, abo fulfill wngnani thangwi tongo. Aboni bagwi chwng belai kheno khatungjak, chwng abo sanani muchungo je phainai March mas ni 1 tarik, 2 tarik, TBSE ni madhyamik tei kuchuk madhyamik ni exam suru wngnai, tei tini ni simi CBSE ni exam suru wngnai. O exam jate susto babe wngnai twi abo rajya sarkar ni thani request khlainai, kuno dhoroner jate student rokno political bai jate ta khopnani wngthok, jate borokni rwng swrwng kaham wngthok, abono ang appeal khlainai, tei lukurokno abono koinai je tabuk je babe credit nalai tonglaimani, chwng se khlaio, chwng se puila khlaio. Puila sabo tamo khlaikha, norok kisa cherwi naidi, tabuk smart jug, internet ni jug, Google o hapkheno joto rwtwi mano, norokno abono koinai, kuno khunju tongo, bukung tongo, mokol tongo, jar jarni bokhorok tongo, nijini mokol bai naidi, nijini bokhorok, khunju bai khnadi, nijini bokhorok bai uansukdi, buini kok bai. Juda juda bodol yakarwi BJP ni bana romphaikha khorok 65 social worker rok, borokno lamsogwi naharkha haste montri okra Doctor Manik Saha. Haste montri okra Doctor Manik Saha ni yak romwi sangrong salo legal cell ni luajimung bai khorok 65 social worker rok juda juda bodol yakarwi BJP ni bana romphaikha. A salo bana rommani panda songchajakha BJP Pradesh habanogo. Manjakha haste montri okra Doctor Manik Saha no karwibo BJP Pradesh Kasku Rajiv Bhattacharya no khobwi tei kubuni BJP adongrok. এবং শুভ অপরাহ্ন। আজকে এখানে লিগ্যাল সেলের আয়োজিত যে জয়েনিং প্রোগ্রাম, বিভিন্ন যারা আইডিওলজিতে বিশ্বাস করতেন এতদিন ধরে, তারা ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে আসতে চেয়েছেন এবং আপনারা সেটা আজকের এই পার্টি অফিসে এসে তার জানান দিয়েছেন। এবং সেই উপলক্ষে আমরা যারা মঞ্চে এখানে উপস্থিত আছি, আমাদের ত্রিপুরা প্রদেশ বিজেপির মাননীয় সভাপতি শ্রী রাজীব ভট্টাচার্য মহোদয়, উনি আপনাদের সামনে আমাদের পার্টির আইডিওলজি এখানে রেখেছেন। আমাদের ত্রিপুরা প্রদেশ বিজেপির vice president doctor Ashok সিনহা মহোদয় এখানে আমাদের মূল যে আমাদের essence of work, আমরা কোন পথে আমরা চলবো, সেই বিষয়ে উনি রেখেছেন। এবং আপনাদের উনি লিগ্যাল সেলের প্রভারী। তাছাড়া উপস্থিত আছেন ত্রিপুরা প্রদেশ বিজেপির মাননীয় vice president advocate Subal ভৌমিক মহোদয়। উনি বহুদিন ধরে আপনাদের সাথে কাজ করেছেন, যারা সিনিয়র যারা আছেন। আর যার নেতৃত্বে আজকের এখানের এই সমাবেশ, আমাদের লিগ্যাল সেলের মাননীয় কনভেনার শ্রী বিশ্বজিৎ, অ্যাডভোকেট বিশ্বজিৎ দেব মহোদয়। আমি আজকে এখানে যারা উপস্থিত আছেন এবং যারা আমাদের সামনে মিডিয়া সেলের বন্ধুরা আছেন, মিডিয়া বন্ধুরা আছেন, সবাইকে আমি এখানে হার্দিক অভিনন্দন। আজকে যেহেতু যোগদান সভা, এখানে ছোট্ট করেই আমরা অনুষ্ঠানটা শেষ করব। আজকে ভারতীয় জনতা পার্টিতে দিকে দিকে যোগদানের প্রক্রিয়া শুরু হয়েছে। আজকে পাহাড়েই হোক এবং গ্রামগঞ্জে যেখানেই হোক, মানে সমাজের প্রত্যেকটা অংশের মানুষ আজকে ভারতীয় জনতা পার্টিকে বিকল্প হিসাবে বেছে নিয়েছে। তার কারণ কি? তার একটাই কারণ, যেটা আমার পূর্ববর্তী বক্তারা অশোকদা বলছিলেন, যে এই ভারতবর্ষের একটা পরিবর্তন, রাজ্যের পরিবর্তন। আজকে আমরা অতুল প্রসাদের গান আমরা যদি মনে থাকে অনেকের, যে ভারত আবার জগত সভায় শ্রেষ্ঠ আসন লবে। এই তার যে বাস্তবিকতা, তার বাস্তবিকতা নিয়ে আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী কাজ করছেন এবং একটাই সংকল্প যে বিকশিত ভারত। এই বিকশিত ভারতের ক্ষেত্রে, এই বিকশিত ভারতে কি কি থাকবে, আমাদের কাছে এম্পাওয়ার কি কি থাকবে, সে অর্থনৈতিক বুনিয়াদি হোক না কেন, আমাদের বৈদেশিক নীতি হোক না কেন, আমাদের সামরিক ক্ষেত্রেই হোক না কেন, আমাদের সুরক্ষা ক্ষেত্রেই হোক না কেন, আমাদের ভারতবর্ষের জনগণের সমস্ত যে মৌলিক চাহিদা, সেগুলি পূরণের ক্ষেত্রে সমস্ত দিক দিয়ে ভারত বিকশিত জায়গায় পৌঁছে গেছে। তার জন্য ভারতবাসী হিসাবে নিজেকে গর্ববোধ মনে করি এবং আজকে দিকে দিকে মোদিজির বিকল্প ভারতবর্ষে কেউ হতে পারে না, সেটা ভারতবর্ষের মানুষ সবাই মেনে নিয়েছে। আর তৎসঙ্গে এই ত্রিপুরা রাজ্যে প্রত্যেকটা অংশের মানুষের জন্য যে আমাদের সরকার, আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে যে সরকার, এই সরকারের যে সংকল্প, সংকল্পই হচ্ছে যে সমাজের প্রত্যেকটা অংশের মানুষের জন্য কিছু কাজ করা। যেমন সমাজের গরিব, সমাজের শ্রমিক, সমাজের কৃষক, সরকারি কর্মচারী, অ্যাডভোকেট, সমস্ত ডাক্তার, সমস্ত দিক থেকে আমাদের এই সমাজ যাতে আমাদের সুন্দর হয়, তার প্রয়াস আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর সংকল্প। এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর একটাই সংকল্প যে এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা। এই এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা করার লক্ষ্যে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আমাদের পথ নির্দেশক, আমাদের জন্য কাজ করছেন এবং প্রত্যেক দিন কোনো না কোনো পরিকল্পনা নিয়ে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এই রাজ্যের সকল অংশের মানুষের জন্য যেভাবে কাজ করছেন, তার নিরিখে দাঁড়িয়ে মানুষের মধ্যে একটা আত্মবিশ্বাস জন্মেছে যে না, অন্য কোনো বিকল্প হতে পারে না। এই ভারতবর্ষের ত্রিপুরা রাজ্যে অন্য কোনো বিকল্প নয়, ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বেই এই ত্রিপুরা রাজ্যের বিকাশ সম্ভব। সেই দিকে মাথায় রেখে আজকে জনজাতিই হোক, বাঙালিই হোক, গ্রামের মানুষই হোক, কৃষক হোক, সমাজের প্রত্যেকটা অংশের মানুষ ভারতীয় জনতা পার্টিতে যোগদান করছেন। আমি যারা আজকে শুভবুদ্ধি সম্পন্ন নাগরিক, যারা আজকে অ্যাডভোকেটরা ভারতীয় জনতা পার্টিতে যোগদান করার জন্য আপনারা এখানে সমবেত হয়েছেন, আমি আপনাদেরকে স্বাগত জানাচ্ছি, অভিনন্দন জানাচ্ছি, শুভেচ্ছা জানাচ্ছি যে আপনারা সঠিক সময়ে সঠিক সিদ্ধান্ত নিয়েছেন এবং আগামী দিন আমরা সবাই মিলে এই সংগঠনকে আরো শক্তিশালী করা, এই সরকারকে সহযোগিতা করা আমাদের নৈতিক দায়িত্ব। আমরা সবাই মিলে কাজ করব। All Adivasi Association of Tripura Khowai bedekni bwkhaktwi sangrong salo Khowai Dolabil Bagan School bwskango lahar kasujakha. Khowai Dolabil Bagan rwngnok bwskangni Khowai Agartala lahar kasulaikha All Adivasi Association of Tripura Khowai bedekni luajwk bai. Phungni damchi tamo jorao lahar kasulaikha. Lahar kasunani khukni saimankha laithangni February talni sini salmari sanjani damdok tamo jorao Khowai Chenma amchaini Khowai Kamalpur lahar sakao scooty tomtom thutai laimani tei patimungo scooty o tongnai Rajesh Munda dukhu manmani. A jorao no amchaini khoroksa samung sitra tangnai Rajesh Munda no chopro phaimani tabuk Rajesh Munda belai khe sak hamya. Abo hai koktwma manwi All Adivasi Association of Tripura Khowai bedekni luajwk bai Khowai aguli lahar kasulaikha. Obo hai khe lahar kasujakma bai baibini bwkhakno lahar kasujakma bai malkhungrok kwchaui thangkha. Damsa hai romwi lahar kasujakma bai yagulo patimung thaio thangwi sokha haphangni tangphangrok tei kok rima bai salsani bisingono samung sitrano romnai hinwi sama bai lahar kasumani rosaui nahalaikha. কবে অ্যাক্সিডেন্ট হইছে? আজকে 7 তারিখ অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। আর তো আজকে থানা পুলিশ আসামি ধরতে পারে না। আমাদের রুগী এইভাবে হসপিটালে মারধরও করছে। এরপরে দিয়া হেরা আসামিও ধরতে যখন পারে না, রুগীরারে চিকিৎসা করবো, আমরা গরিব মানুষ কই থেকে টাকা পাবো? সেই জন্য আমরা এখন রাস্তা অবরোধ করেছি রুগীর জন্য। অ্যাক্সিডেন্ট কোন জায়গায় হইছিল? চেরমা। কবে হইছিল? 7 তারিখে। মানে আহত হইছে কে? এই যে মুন্ডা। অ্যাক্সিডেন্টটা কিভাবে হইছিল? এটা এখন কি, স্যালাইন ভাবে যায়, সঠিক মারধর করতে পারে। ঘটনা হয়েছিল 7 তারিখে। তারপর এটার একটা কমপ্লেন আসে কালকে, তো আমরা কমপ্লেনটা রেজিস্টারও করি। তো অ্যারেস্টের দাবিতে এই রাস্তা রোকোটা হলো। তো আজকে বিকালের মধ্যে আমরা অ্যারেস্ট করে ফেলবো। আমরা অলরেডি নিজেদের সোর্সেস লাগিয়ে দিয়েছি। We'll be arresting them soon and then the problem will be solved. এখন কি পথ অবরোধটা উঠানো হয়েছে? Thank you, উঠানো হয়েছে। DWS bedekni jai kwrwi wngma bai nwngjaknai twini sep kwrwi kha Mandai RD block bai khopjak Murabari amchaini lukurok. DWS tangbedini saktharmung kwrwini bagwi twini jwngjalo kwchajak tong kwswng tongnai Murabari amchaini lukurok. Bharat hakotor haphangni bwkhaktwi Jal Jeevan Mission ni Har Ghar Nal Har Ghar Jal obo hai kok sajagwi tongo. Phiyaba Mandai RD block bai khopjak Salka Nuabari Gram Panchayatni Murabari amchaini lukurok twini sep manya. Amchaio khung doksi hai nukhung tongo. Sal kolokni twini jwngjalno jai khlainani bagwi kaisa submersible water pump aswk rimani. Phiya bisingni lai thangkha, tabukbo twi manyakhu tong kosong tongnai lukurok. Sangrong salo jolijagwi lukurok Nuabari amchaio koktwma thumnai bwskango kok silchakha DWS ni samung bwtangno twi. Lukurokni kok silchamung tomungno twi riyano hinkhe tamoni bagwi pump aswk rikha. Aboni bagwino hapang tei tang bedekni thani sanmung narwkha dakti dakti jwngjal tongmano jai khlaina bagwi. Je bisi bwswk romwi nang oro twini biyal? Bosor bosor no. Ang sokole Murabari. Bosor bosor tamo? Bosor bosor twini problem hai hinwi no chwng sorkar hote ponchayat o buko budget khaikha chwngno kol kaisa rwdi hinwi. Haiphano borok kairi phaikha, ta ponchayat chwngno twi chalok khaiya. Chwng tabuk kosto khe twi nwngma tongo. Gati twi ma phano chwng hacham kuchuk kaui khetoni. Gabo chwng sorkarno onurodh khaio, chwngno taratari twi khe chalok khai rwnang kho hinwi. Emni bisi bwswk wngkha obo? 2 bosor wngkha. 2 bosor. Borok current line riya. Chwng kosto wng tongkha ta twi nwngnani bagwi. Current riya, tabuk chalok khaijakya ta. Chalok khaijakya. Emni connection rok rwbaikha? Emni no wngkha to pipe to jaga no mane boi rwjak, haiphano tabuk chwng sudu current nang tongkha tai ko. Tabuk chwng current kwrwi khe chwng bahai khe twi ma nwngnai. Tabuk to watwi season phaiya no chwng bahai khe twi khogwi nwngnai. Emni complete wngya kho ta? Complete wngya kho. 2 bosor romwi? 2 bosor wngkha. Obo hai khe wngkha. Sorkarno onurodh khaio chwngno taratari chwngno twi chalok khai rwtho hwnwi. Nini mung? Ani mung Jari Debbarma. Jari Debbarma. O kamini mung? Murabari. Murabari. Bwswk family tong? Oro de, oro 50 sotro ko 60. 60 rok na. Ponchayat boro nongni? Purbo Nobodi. Purbo Nobodi. Block kai? Mandai. Mandai na? কত বছর ধরে আপনারা এই এলাকায় জলের সমস্যা চলছে? ও মা, আমার জন্ম থেকে ওই জল কম হইছে। যখন মুরাবাড়ি আমি আইসে, জল ওই নেছে, এই ক্ষেত থেকে। কুয়া থেকে? ফুট, ফুট, কুয়া নাই। ফুট। ওভারফ্লো। হ্যাঁ, হ্যাঁ, ওভারফ্লো। এটা তুলে তুলে অত বয়স হইছে। এটা দিছে 2 বছর। এখন আয় না। ও, 2 বছর হয়ে গেছে কি এটি লাগাই দিয়ে গেছে? হ্যাঁ, দিয়ে গেছে। তারপরে এখনো পর্যন্ত কোনো খোঁজ খবর নাই? খোঁজ খবর নাই। আপনারা যোগাযোগ করছেন অফিসে যাই এসেরা? এটা তো নেতা সেতা তো যাওয়া লাগে। আমরা মায়ের কেমনে জানবো? 2 বছর হয়ে গেছে, কিন্তু এটি এখনো পর্যন্ত খোঁজ খবর না, বলে নেই। খোঁজ খবর নাই। তারপরে এই এলাকায় কত ফ্যামিলি আছে? এলাকার তো হইছে মনে হয় 40। কত ফ্যামিলি আছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, ঘরগুলি, ফ্যামিলিগুলি কই ফ্যামিলি আছে এখানে, এই এলাকায়? তো আমার একটা ফ্যামিলি। 50 না 60 ফ্যামিলি? এই যে আমি বসে তো 60, 60, 70 হইব। 60, 70 হইব। হ্যাঁ। তারপরে এখানে পানীয় জলের ভীষণ অসুবিধা চলছে। অসুবিধা চলে। বর্তমানে সরকারকে কি আবেদন করবেন? ওই সরকার কিতা যেন করে, এটা তো আমি জানি না। কি আবেদন করবেন, কি দাবি করবেন আপনারা? জল আগে দাবি করে। জল অসুবিধা। Tabuk sujarani kokborok koktwma amjwk jorano. Kubuni nangkukmani koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Swrang Jati.